Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ e awˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ gu heh leh lawˬ haꞈ yuˬ taꞈ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh hawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ e awˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le yaꞈ nyi taˍ ve naˉ le awˬ e awˬ nyi poˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e aꞈ haꞈ ve awˬ e awˬ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ le, teˇ nyi le le kaꞈ awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ naˉ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, 14 nyi taˍ le 18 nyi law k'o shawˉ pawˍ taˍ loꞈ e ve law mehˍ le. 14 nyi taˍ le 18 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Gu heh leh faꞈ loˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ e awˬ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ aˉ jaˇ hkui le teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh le gu heh gu faꞈ taꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ yaꞈ hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ma. A loˬ le peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ nyi taˍ veu laˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi le aˉ nyi nyiˇ nyi naˉ yaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ. Ceˇ maˬ viˉ k'aw haw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ haw shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ viˉ law k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw tehˬ haw na yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi le shawˉ pawˍ taˍ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve yaꞈ nyi kaꞈ gaˬ la tuˬ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ jaˇ ve yoˬ le. พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve ceˇ, โพดุล k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ hpehꞈ laˬ leh le hpehꞈ tawˆ la leh chi teˇ hkui le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นโพดุล k'oˆ ve chi teˇ diˬ chi k'awꞈ meuˆ leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ ไต้หวัน hpawˇ huiˍ yoˬ ceˇ le. ไต้หวัน mvuhˇmiˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ huiˍ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ le, yaꞈ puiˉ le 13 nyi hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ lehˬ, nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le laˇ tsuhˇ g'uiˬ มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ hpehꞈ tcuhˇ veu laˇ taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นโพดุล le เกาะไต้หวัน hpawˇ huiˍ aˉ leh le nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a caweh jaˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o พายุไต้ฝุ่น hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi awˬ hehˇ ve awˬ hk'ehꞈ pehˍ taˍ ve shehˆ hk'ehꞈ hk'e pehˍ ve yoˬ le. พายุดีเปรสชัน law k'o maˇ hehnˇ jaˇ naˉ le. พายุไต้ฝุ่น kaꞈ hehnˇ jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh พายุโซนร้อน k'o leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ hehnˇ jaˇ ve naˉ shehˆ hk'ehꞈ hk'e pehˍ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ le พายุไต้ฝุ่น hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mehˍ heuˆ la hehˉ leh a k'oˆ k'o awˬ bon daꞈ le. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นโพดุล k'oˆ ve le มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw hteˇ maˇ heuˆ la ceˇ. Le maˇ heuˆ la ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ a le maˇ heuˆ la k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, heuˆ la k'o kawˆ kaꞈ kawˆ ve le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ hkawˇ jaˇ leh laˬ maw ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve chi teˇ hpaˍ le hkiˉ jaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha lehˬ a mawˬ leh mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e cawˬ taˍ ve law. Neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law le. Hk'e k'o maˇ oˬ ve จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh, ภาคอีสาน hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law, teˇ ha ve aꞈ 70% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ oˬ mvuhˇ yeˬ maˇ law le 60% taˍ leh 70% ceˇ mehˍ. Te leh กรุงเทพ hpawˇ law k'o kaꞈ 60% ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ huiˍ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve chaw, shawˉ pawˍ 14 nyi taˍ leh 18 nyi hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e ma ma hk'e laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le te leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve law k'o le, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw leh kuˉ htiˆ hpawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 18 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ gu heh leh faꞈ mehˍ le sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hkiˇ jaˇ ve chaw, heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la miˬ paˆ miˬguiˬ yawˇ ce la iˉ kaˆ htoꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hkiˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ yanˇ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Le maˇ maw maw law k'o, hk'e k'o chi kaꞈ awˬ lawn peuˬ te lawˬ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.